Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta GBKP Runggun Pasar Dua Titiran Tenda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 19 Oktober 2025. Teremna si pulung i bas kebaktin Minggu tanggal 12 Oktober 2025, 526 kalak, jumlah persembahan Rp10.248.000 rupiah. Si mengikuti kebaktin secara live streaming 53 kalak, jumlah persembahan Rp350.000 rupiah. Sikataken bujur man kerina si enggo nehken persembahen i bas sada minggu si lewat. Terpuji dingen termulialah gelar Dibata Bapa arah persembahen pengataken bujur turang tah seninanta enda, janah tama keriahen man kerina perpulungen. Poin 14, kerna Moria Runggun. Si pemena, perayaan ulang tahun Moria si pe-68-ken ibahan i bas wari sendah Minggu tanggal 19 Oktober 2025, jam 15 WIB ringan i gerejanta GBKP Pasar Dua. Pengkhotbah Pandita Ngatur Beru Tarigan. Si peduaken pelantiken pengurus Moria Runggun ras pengurus Moria PJJ ibahan i bas wari Minggu 26 Oktober 2025 i bas kebaktin si peduaken, sekaligus pengurus Mamre Runggun ras Mamre Sektor. Persikapen ibahan i bas wari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025, ibenaken jam 15 WIB ringan i gerejanta. Permata Runggun, sehubungan dengan program kerja bidang umum, bahwa Permata Runggun GBKP Pasar Dua Titirante mengadakan musyawarah anggota Permata Betesda tahun 2025 yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Sabtu Minggu, 18 sampai 19 Oktober 2025, pukul 13.30 WIB sampai dengan selesai, tempat di RC Sukamakmur. Mari sama-sama kita meramaikan rangkaian kegiatan ini. Bagi teman-teman yang rindu akan pelayanan, silakan namanya melalui grup Permata Betesda. Kerna Mamre Runggun, i bas momo si enggo ibahan i bas tanggal 12 Oktober, lit ralat kerna penulisan nama. Jadi gelar si terpilih pengurus Mamre Runggun GBKP Runggun Pasar Dua Titirante periode 2025-2030, e me Ketua Dedi Depsa Ginting, Kabid Koinonia, Frans Kori Melando Ginting, SH, MKN. Kabid Marturia, Surya Medianta Ginting. Kabid Diakonia, Erpin Sembiring. Kabid Dana Usaha, Darius Tarigan. Bendahara, Simon Sitepu. Sekretaris, Indra Purnama Gurusinga. Wakil Sekretaris, Thomas Tarigan, SH, MKN. Anggota, Budi Sukatendel. Tambahan i bas Mamre Runggun nari, pelantikan Mamre Runggun bage pe Mamre Sektor ilakoken i bas tanggal 26 Oktober 2025, ibenaken i bas kebaktin si peduaken. Pakaian seragam Mamre beka buluh. Si peduaken tambahan i bas Mamre nari, PA Mamre gabungan terakhir tahun 2025 ilakoken i bas tanggal 26 Oktober 2025, jam 13 WIB dung acara pelantiken tah pe kebaktin si peduaken. Ringan i Gedung Serbaguna, pengkhotbah Pandita Ebenezer Depari, MTh. Si jadi tuan rumah pengurus Mamre Runggun. Poin 17 kerna KKR Runggun. Poin si peduaken, hari Minggu tanggal 26 Oktober 2025, pada kebaktian pertama akan dilaksanakan penyerahan penghargaan kepada guru KKR Siska Novia Beru Sembiring, SS, MSi, yang telah melayani selama 10 tahun. Teknis pelaksanaannya ibahan i bas Sabtu 25 Oktober 2025 pukul 15 WIB. Poin 18, penyisipen Pertua PJJ 24. I bas enggo idilo Dibata Pertua Maskot Ginting, maka sue ras usul serayan 24 i bas sidang Majelis Runggun 14 September 2025, maka iban me penyisipen pertua i PJJ 24. Tahapen pemilihan penyisipen pertua PJJ 24, momo pemena enggo ilakoken Minggu 28 September 2025, momo si peduaken Minggu 5 Oktober 2025, pemilihan calon pertua tingkat sektor 24, 7 Oktober 2025, penelitian calon pertua Senin 13 Oktober 2025, momo si pemena Minggu 19 Oktober 2025, momo si peduaken Minggu 26 Oktober 2025. Pemilihan pertua tingkat runggun Minggu 2 November 2025, kebaktin ilakoken sada kali. Momo si pemena kari hasil pemilihan Minggu 9 November 2025, momo si peduaken hasil pemilihan Minggu 16 November 2025. Enda agenda ntah pe jadwal kerna penyisipen pertua PJJ 24. Poin 19, verifikasi runggun. I bas enggo dung iperiksa laporan keuangan periode Januari seh Juni 2025, maka man bendahara PJJ 11, 12, 15, 21, 23, 41 bage pe seksi usaha ambulans, maka buku laporan keuangan enggo banci ibuat i bas kantor gerejanta. Si peduaken, man kerina bendahara PJJ kategorial ambulan gelah nikapken laporan keuangan bulan Juli, Agustus, September 2025 guna iperiksa tim verifikasi. Panitia Perayaan Natal Umum tahun 2025, i bas acara Tedeh Ateku Kupesikap Ukurku si lakoken i bas wari Sabtu 29 November 2025, persembahan pujin setiap sektor e me berbentuk kolaborasi lintas PJJ. Jadi banci terdauhen mekanisme ras kolaborasi lintas PJJ enda banci si nin i bas momonta. Poin 21, pindah anggota. Sue ras surat gerejanta GBKP Runggun Pasar 2 tanggal 13 Oktober 2025, maka enggo pindah keanggotaan turang tah seninanta Nismah beru Sembiring, nande Ervina beru Sitepu anak. Pindah keanggotaan i bas gerejanta GBKP Runggun Pasar 2 enda nari, PJJ 21 ku GBKP Runggun Korpri Berastagi. Si peduaken, sue ras surat i bas gereja GBKP Runggun Sukatendel, maka enggo pindah keanggotaan turang tah seninanta Arto Paskah Tarigan. Pindah keanggotaan i bas gereja GBKP Runggun Sukatendel nari ku gerejanta GBKP Runggun Pasar 2 enda, PJJ 34. Adi bas paksa enda lit senina ntah turangta enda, banci kam ku lebe. Mungkin kari ku bas kebaktin si peduaken. Runggun GBKP Pasar 2 ras kerina perpulungen ngataken selamat ulang tahun bage pe ulang tahun perjabun i bas minggu enda nandangi senina ntah turangta si gelarna lit bas momonta. Si barem momo si seh man banta i bas minggu enda. Masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ingetken kerna kinirsadanta i bas kula ni Kristus e me GBKP enda. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Difabilitas, YKPD Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta ntah pe anakta si tading i Panti Asuhan PAK Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta si la terpesirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi bage pe bas persadan i bas gereja. Asa bancina, undang kami perpulungen tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 274 ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa, si engkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ncidahken kekelengen man banta, ras gelar Kesah Si Badia, si pengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidahken kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sekerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kalak bujur ipasu-pasu Tuhan, perban ibagikenNa rejekina man kalak si kekurangen. Kuan-kuanen 22 ayat 9. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 293, siendeken ayat 1 ras 2. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah ncidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e petangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemuliaan Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man banta. I bas kekelengenNa siergakenNa kita, alu ngatanken kita i bas dahiken si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 3. Kinilengasupen manusia i bas perdiateken kekoten teman manusia. Marilah sekejap keleng ate Dibata, si pehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megatilah sekejap, uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejapken kinikotenta i bas kurangna kita, perdiateken turang senina si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ukurken diri kami, seh mata kami ngidah teman si la perdiateken, ras si maksaken kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami arus jadi nahe kalak si cempa. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cupingen kami jadi cuping man kalak si la erpenguti. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda denga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemi min kami. Bereken kesempaten man banta guna paksa teneng sibenaken. Tuhan ngelengkapi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, denga kami ngasup jaga diri kami, seh maba jaga ukur Kristus, si erjaga i sope nandangi geluh kami. O Bapa, kami ras perbahan pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata. Rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 362, siendeken ayat 1 seh 3. Asa bancina perpulungen radu ras kita kerina tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata, guna pekena-kena kalak si kote." Jakup 1 ayat 5b ras 25. Guna pegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata e, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1 ras 2. Tuhan Dibata. Sinasa keleng ate Tuhan bagi emas si labo luntur, rejin tuhu nola ku Tuhan, ngara-ngara kegeluhen. Perpulungen enggo kalak si kundul. Sidengkehken sada puji-pujin i bas daerah 3, sektor 3. Terpuji ras termulia gelar Dibata i bas puji-pujin daerah 2, daerah 3, sektor 3. Seh me paksana kita ngoge kata Dibata bagen pemena, ibuat i bas Job 31 ayat 16 seh 20, siogeken secara antiponal. Jan kari bagen si pemena kari sioge i bas kita si dilaki, bage pe iterusken ku si diberu. Job 31 ayat 16 seh 20, bagenda katana, "Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak, janah diberu mbalu-mbalu pe la kupelepas ate." Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin si kitik-kitik nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna. Minter melas akapna kubahan alu uis, bulu-bulu biring-biring kujine, e maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Seh i jenda kata Dibata, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Sope si begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Dibata si perkuah ras perkeleng, seh me paksana i bas ibadah kami bas wari enda, si pemena GBKP Pasar 2 Titirante enda. Kami si reh i tengah-tengah kerina keadaan nggeluh kami, guna ras-ras megiken ngorati KataNdu. Sabap KataNdu kap tendang menahe kami, nerangi dalan si dalani kami. Alu bage megegeh paguh kami, tetap ukur kami, mbelin pengarapen kami i bas Kam. Enda me jadi asam, jadi gegeh man kami, i bas ndalani wari-wari si ibereken Kam denga man kami. Gelah malem ate kami terpuji Kam. Dage ngerana Kam, Tuhan, KesahNdu si Badia si ngajari kami. Kami sikap megikenca. I bas AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin. Si jadi palas khotbahta i bas minggu sekali enda, Lukas bindu 12, menaken ayatna 32 seh 34, kuogeken man banta kerina secara tunggal, Mari ras-ras siperdiateken. Kinibayaken i Surga. Ola kam mbiar, o rarasen si kitik, sabap meriah ukur Bapandu mereken kinirajan man bandu. Dayaken kerina erta-ertandu, jenari bereken duitna man kalak musil. Bahanlah dompetndu si nteguh, janah pepulunglah kinibayakenndu i Surga. I je la urak beliganna, sabap la ibengketi penangko ntah pe ipan nget-nget. Sabap i ja erta-ertandu, i je pe ukurndu. Tibar enda me pengogenta. Maka ning kami man banta kerina perlebe, mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, nats khotbahta enda e me persinget Jesus man murid-muridNa. Murid-muridNa enda alu istilah si nibahanNa jenda rarasen si kitik. Kumpulan paguyuban kecil-kecilan. Kenina ndai, "Ola kam mbiar, o rarasen si kitik." Yesus mencoba membesarkan hati, pegegehi, ntah pe mpetetap ukur murid-muridNa alu kata-kata, "Ola mbiar, jangan takut, don't be afraid." Kita si pulung enda lit nge enda kita si mbiar sangana enda. Mbiar ban pinakit, mbiar anakta la dahikenna dahinna, mbiar jabu anakta la siangkan, mbiar kelapa sawitta asak kalak, banci melala kebiaren-kebiaren. Janah kalak si ngoge-ngoge ras ngatakenca, bas wari-warinta enda lit 365 wari, bas pustaka enda pe menam lebih-lebih kurang 365 kata-kata, "Don't be afraid, ola mbiar." E ngatakenca maka Dibata tehna kita mbiar, janah bas Ia lit tawarna maka nina, "Ola mbiar." Perpulungen si kelengi Tuhan, kai nge kapndu si megati erbahanca maka kita enda mbiar? Cuba siukur-ukuri, engkai maka kapndu banlah kita mbiar, si pernah siinget kita mbiar, engkai nge kapndu maka kita mbiar? Adi banci ibereken kami alasen, kita mbiar sebab kitiken siakap kita asangken persoalenta me bage. Kita menjadi takut karena kita merasa lebih kecil daripada, tanda kutip, musuh kita. Negara Israel ma kitik-kitik engka ndoa. Si man alankenna tah enem negara keliling. Lebih pe. Tapi kok pedenya selangit me bage. Kami 2 minggu si lewat jah nari, tah 5 wari ah, baik Palestina bage pe Israel. Memang turis pe la nterem ku jah kite-kiteken berita-berita kebiaren. Tapi faktana jumpa denga kita me bage. Berarti me aman-aman saja ngakapndu. Kai nge enda kekuatan kalak enda? Maka ia la mbiar, mbiar pe lit biarna e, lit solusina. Erkiteken kami yakin gegehen akapna bana asangken kerina si deban ah. Kita enda pe bage, jikalau ada satu masalah dan kita merasa lebih kecil dari masalah itu, uga pe kita enda lemah. Lit berita ngatakenca Covid ndai labo situhuna erbahanca kalak mate. Kebiar nandangi Covid e nge si melala erbahanca kita mate. E maka enda me dage siukuri ras-ras, maka si erbahanca kita mbiar pada saat kita merasa lebih kecil dari pergumulan hidup kita. E nge erbahanca. Iteh Yesus e. I bas konteks Kekaisaran Romawi, i ja kekristenen nggeluh bas paksa si ndai, ras Lukas selaku tabib, selaku dokter yang sangat-sangat teliti, karena dokter kan harus teliti. Didiagnosa dulu apa ini penyakit, lalu apa obatnya. Jadi dokter Lukas ngidah e. Maka i bas konteks Romawi asum sade si iayaki, si kedepankan orang adalah kebayaken ras kekuasaan. Bagem tupung si ndai, lalah bas jaman enda pedahndu bage nge kegeluhen enda. Maka si kedepanken rusur kebayaken ras kekuasaan. Memang perlu nge kita kerina kebayaken ras kekuasaan. Tapi enda kita harus hati-hati. Sabap kebayaken dan kekuasaan lit limitna me bage. Kai pe pangkatta, jabatenta, kisarna merenda aku melayani bas gerejanta Jalan Haji Misbah, tetangganta kalak Chinese kece kerina. "Ah, pendeta, selamat pagi." Pas kami sanga napu-napui duana ras acik-acik ndai, lewat aparat perwira menengah. Guduk, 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 lewat ku jah. Kai kandu nina man bangku si kuinget asa genduari. "Itu hanya sampai pensiun ajanya kekuasaannya itu, Pak Pendeta," nina. Aku sanga si ndai kurang ngeh. Kena kai maka bage kalak enda ateku? Oh, gundari rukur aku. Mungkin ia pe tah pernah iperas oleh oknum, bage, atau menggunakan kekuatan oknum ras deban oknum nge. Punya limited edition, limited time. Kai pe kekuasanta terbatas. E maka Yesus mengingatkan murid-murid ora rasen kitik, murid-murid yang waktu itu background, latar belakang geluhna si labo kalak dehep, lo kalak terpandang, lit ia i bas si penangkap ikan, me bage. E ngenca si idah, lit ka ia pejuang ras debanna. Secara doni, keberadaan murid si 12 dipandang sebelah mata oleh dunia ini. Tidak ada sesuatu yang dibanggakan. Ya, bicara si kita si pulung enda pe bagi murid-murid Jesus ngelamar jadi kelanta, banci ka nge kita arih-arih lebe rumah. Labo e prioritas e. Bage kira-kira. E maka enda banci erbahanca murid-murid merasa lebih kecil dirinya daripada keadaan zaman itu yang bisa membuat dia mbiar. Takut. Ya. E maka jenda Yesus mengingatkan murid-murid, ola mbiar. Oco medi. Ola mbiar. Pertanyaanna, kai alasenna Yesus ngatakenca maka ola mbiar, sekaligus enda jadi pergegeh man banta bas wari si sendah, adi kita tek? Ya. Kai alasenna? Maka ayat 32 bagian B. Sebab meriah ukur Bapandu mereken kinirajan man bandu. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siukuri, kuasa ras erta enda i doni enda sementara ngenca. Bagi enggo ndaban kami contohna. Adi ayatna 1 Johanes 2 ayat 17, "Dunia dengan segala kemuliaannya akan lenyap." Kai kin si lit i bas doni enda? Reh pe marenda kita sada lambar benang pe labo sibaba, me bage? Bage kang kita pagi lawes. Ula kal kita lupa sada e. Tapi firman Tuhan, orang yang percaya kepada firman itu kekal selama-lamanya. Kinirajan Dibata si maksudken Yesus, ketika perentah aturan Dibata dilaksanakan. Me bage eng Kerajaan Dibata. Ini mana Indonesia, berarti berlaku. Lambang negaranya merah putih, lambang Garuda, benderanya merah putih, Undang-Undang Dasar 45 landasannya, Pancasila, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Si berlaku, anem gia lit kang kadang-kadang, ya, melenceng. Tapi itulah dasarnya. Di Kerajaan Dibata, ise pemimpinna? Gembala Agung, Tuhan. Aturan-aturanna, kasih. Kasih apa? Kasih kepada Bapa, kasih kepada sesama. Perpulungen si kelengi Tuhan. Maka ikataken Yesus, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semua akan ditambahkan kepadamu." I ja tertulis Matius 6 ayat 33. Darami lebe kinirajan Dibata. Maka icukupkenNa kerina kai si perlukenndu. E maka, maksud Jesus i jenda, uga maka ola kita mbiar? Kita la mbiar adi kita rarasen Dibata, adi kita nggeluh make aturen Dibata, adi kita nggeluh i bas Kerajaan Dibata. Kuakap enda me kita pe si hadir si pulung bas paksa enda, de nggeluh kita i bas kiniteken frekuensi Tuhan, aturen Tuhan, eng si erbahanca kita megegeh. Ula kal kita mengandalken kuasa ras kiniliten doni enda. Amin pe perlu nge kita kuasa, perlu nge kita kiniliten doni, silahkan cari, tapi jangan itu prioritaskan, maksudna. Orang Kristen juga harus kerja keras, mengumpulkan harta, mengumpulkan jabatan, tapi pakaikan harta dan jabatan itu untuk kerajaan Allah. Jangan jadikan Tuhan, jangan menjadikan terikat kepada harta itu, sehingga ketika harta itu rusak, jantung kita yang retak. Enda me ia. Murid-murid selaku, ya, perberita si meriah, murid-murid selaku kalak si ngikutken Tuhan, harusnya pede, percaya diri. Sebab apa yang dibanggakan oleh Kekaisaran Romawi, harta dan kekuasaan, limited edition. Tapi apa yang kita banggakan orang percaya, murid-murid, ya, unlimited time, kekal selama-lamanya. Mama MP Barus, ma anggota jenda me bage. Maka sope denga ia mate lit bahasana. Maka nina bagenda, "Engkai maka kita perlu denga ertambar bas doni enda? Sebab doni enda terbatas. Lit batas waktu, maka lit umur. Umur manusia nina Mazmur 90 ayat 10, 70, kalau kuat 80, lebih oke, tapi kiniseran ayam-ayam. Jadi kita perlu ertambar. Mana tahu dengan ertambar e itambahi Tuhan umurta bas doni enda. Tapi adi enggo kita ngadi bas doni enda nari, masuk kita ku bas kekekalan. I surga e kekal, tidak berlaku waktu. Karena di sana kekal. Karena di sana tidak ada pembatasan. Jadi adi mate kita dari yang terbatas menuju kekekalan, kenapa kita harus takut nina e? Bage kap nina sangana si ndai, piga-piga wari ope denga ia lawes, me bage. E maka labo kita perlu nina, sebab kita pergi dari yang tidak kekal menuju kekekalan. E maka damai kal kuidah mama ndai. Sempat ka kami ras ku Penang ras mami, tah jenda gia ia. Bage me pemahamenna, konsep berpikirna. Oh, kupekin e erbanca mama enda maka megegeh ateku. Sebab uga carana kita ku Dibata, nggeluh sesuai ras si ngena ate Dibata, maka i jenda gia kita. Pindah gia kita ku bas kekekalan. Tidak masalah. Tidak masalah. Bage nina. E maka, lit pe keluarga ngatakenca, "La pedah kam operasi?" Dia berputus, "Operasi saja. Mana tahu dengan operasi ini, saya lebih lama tinggal di dunia. Kalaupun tidak, it's okay. Itu keputusan Yang Maha Kuasa," kan paten. Me bage maksudku. Em situhuna perpulungen si kelengi Tuhan. Maka nina Jesus, "Ola kam mbiar, o rarasan kecil, o si kitik-kitik, o yang tidak secara dunia bisa diandalkan. Jika engkau memiliki hidup ketaatan kepada firman Tuhan, maka sebenarnya kita nggeluh di dalam range kekekalan." Kai pe lit ertandu, mbelang sawitndu, melala senndu, it's okay, bagus. Tapi jangan lupa buat itu menjadi kekekalan. Dengan apa? Melakukan kai si ngena ate Dibata. Nah, enda me si ikataken Jesus. E maka carana gelah kita memiliki kerajaan surga bagaimana? Ya, uga carana, maka banci kita makeken, ya, kegeluhenta, ya, jadi nggeluh i bas kinirajan surga. Maka ikataken bas ayat 33, "Dayaken kerina erta-ertandu, jenari bereken duitna man kalak si musil." Enda labo ertiken secara letterlet, mulih kam kari jenda nari, dayakenndu kerina surat tanahndu, kai kerina, adi bage nina ndai pendeta Perangin-angin nindu kari, enggo iterubati kari. Ya. Ola kari ibage, gelah ku surga ndai kita nande si anu, bagem dage, buka dage kerina berkas-berkas tena nindu ka kari je, labo bage maksudna. Ya. Enda maksudna soal prioritas. Mari sinen ayat berikutna. 33 bagian B. "Bahanlah dompetndu si nteguh, janah pepulunglah kinibayakenndu i surga. I je la urak beliganna, sebab la ibengketi penangko ntah pe ipan nget-nget." Artina kai enda? Artina enda dayaken ertandu nina enda soal prioritas. Ya, terkait ku bas prioritas kegeluhenta. Ola kita teriket nandangi erta, dayaken dingen e bebasken diri kita nandangi iketen erta. Erta itu harus menjadi pelayan kita, bukan menjadi tuan kita. Jadiken erta si lit i bas kita e mempersiapkan dompet kinirajan surga. Enda maksudna. Endam ikataken Jesus. Lang murid-murid pe biasa-biasa nggeluhna. Dayaken kerina nina ka Jesus. Kai enda maksudna? Maka maksudna dayaken, jangan kita terikat. Jangan kita diikat oleh harta, tapi kita harus menjadi tuan yang membuat harta-harta itu bekerja untuk kita. Enda maksudna. Maka erta-erta enda menjadi suruh-suruhanta, labo menjadi tuanta. Carana uga? Em ndai i bas pengogenta. Job 31:16 seh 20. Maka endam silakoken Job, kalak si erkiniteken luar biasa. 10 anakna mate, ratusan ribuan ternaknya hilang, kena sakit penyakit, tetap mengatakan, "Terpujilah Kam, Tuhan." Tabeh kal megikenca. Kita cit perkis pe nerkoh nge bage. Ya. Tapi inilah sebenarnya orang yang hidup dalam kerajaan Tuhan ketika apa yang telah diberikan Tuhan, ya, harta, tahta, kuasa, dan anak, dan semuanya itu, kolega-kolega, ketika satu-satu dicabut oleh Tuhan, pengarapenna la bene, sebab pengarapenna i surga. Enda pe perlu sipahami ras-ras. Mari kita belajar semua seperti Job. Miliarder. Ya. The richest man, orang yang terkaya pada zamannya. Ini bukan kaleng-kaleng dia. Sada unta, kuakap gundari 100 juta. Piga akapndu untana, mus melala untana. Miliarder enda. Kai akapndu ibanna? Ayat 16, "Adi kalak musil mindo penampat la pernah kutulak. Janah adi diberu balu-balu la kupelepas erndele ate." Diberu balu-balu i bas padan si ndekah, i bas padan si ndekah lit telu oknum si selalu menjadi termarginalkan. Diberu balu-balu, anak melumang, kalak pertandang, me bage? Si telu e rusur. Maka Job ngatakenca, kalak musil, diberu balu-balu, ayat 17, "Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken. Kubereken deba." Ayat 18, "Kupebelin-belin ia kitik-kitik nari." Dia care kepada orang lain. Aku lit kutandai diakenta, diaken emeritus ras Nora, si man bana sekalak dokter spesialis, si dilaki, ala kusilap dia bidang-bidang pengawas keuangan. Asa ujung geluhna, lit lalap sekolahkenna anak. Enda ka kin enggo dung, si ah ka si SMP, enda ka kin dung. Ya, luar biasa ka kuakap ah ndai. Maka nina bage, "Kupebelin-belin ia kitik-kitikna nari, janah kuajari." 19, "Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna." Ayat 20, "Minter melas akapna kubahan alu uis mbulu biri-biringku jine." E maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Jadi kalak si la lit bajuna, ula bayangkenndu Indonesia enda, adi Timur Tengah la lit baju bergehen si mate. Apalagi zaman si ndai kalak tading bas gua-gua. "Kuperdiateken ia," nina. Nah, i bas sada enda, Em situhuna sibahan Job, si ia berdebat ras piga-piga teman-temanna, ya kan, adi sinini jenda teman-temanna si nuduh ia Bildad, Sopar ras si debanna. Tapi Job ngatakenca, "Enggo me kuban terbaik." Ncidahken kai si ngena ate Tuhan. Enda me situhuna carana guna banci kita makeken kai si lit i bas kita, dayaken artina enda jenda adalah gunakan supaya harta-harta kita itu menjadi alat kerajaan sorga, menabung di dalam kerajaan sorga. Tapi enda labo soal pahala ya. Tapi kita si enggo iselamatken harusnya menggunakan apa yang kita miliki sebagai alat, bukan sebagai tuan. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, adi enda silaksanaken, adi tuhu-tuhu sipergunaken ertanta e bukan sebagai tuan, tapi sebagai pelayan, maka nterem kalak si tersampat. Hidup kita berarti. Kalak melumang, kalak musil diberu balu-balu, kalak pertandang, dia akan bersyukur kepada Tuhan. Pernah begindu Tabita, Dorkas me bage. Ia enda pe la kata kelit perbulangenna, tapi ia sekalak pengusaha kain yang mahal. Ia perkeleng, kerina diberu balu-balu jaitkenna bajuna. Sada wari mate ia. Keberaten kalak. Tabita mate. Kita enda lit ningkandu kalak keberaten adi mate kita. Lalah kera totoken kalak kita lampas mate tiku ka. Enda pe perlu kang sirenaken, uga bage kandu kin. Enda perlu sirenaken. Aku pe, coba sope-sope tunduhai kita ertoto me bage. Apa yang sudah kulakukan dengan yang kumiliki? Ilmuku kah? Kecantikanku kah? Kemampuanku memasak kah? Me bage. Pokoknya semualah. Apa yang kubuat untuk gereja saya? PJJ, keluarga, sangkep nggeluh kami, kantorku. Maka ikataken i bas invokasionta dengan sangat indahnya sekali. Kuan-kuanen 22 ayat 29. Kalak bujur ipasu-pasu Tuhan, perban ibagikenna rejekina man kalak si kekurangen. Merhat kita kerina si pulung enda ipasu-pasu Tuhan? Merhat? Adi merhat, merhat ninta gelah pasu-pasu Dibata. Me merhat? Haleluya, puji Tuhan. Bereken ertandu man kalak musil. Pasu-pasu Dibata kam, ola tumpuk-tumpuk ndu rumah. Ayondu enggo reh berjutna. Ayondu enggo reh kerahna, senndu reh buena, nggak balance dia. Kalak Karo enda jago kal ndarami sen, emasna pe melala. Tapi ayona kerah. Eng si jadi persoalan. Sebab dia membuat harta itu jadi tuan. Tuan itu, harta itu mengendalikan dia, stres dia. Ma bage? Eng persoalan enda. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, hari ini kita diingatkan, jangan takut. Jangan jadikan itu, harta itu menjadi tuan, tapi dia harus menjadi pelayan kita. Carana, gunaken ia guna sada. Enda ngatakenca me sunah enda. Kam gua pandita, mo banci kap bage nindu. Je banci sinin uga perpuluhenta. Asa kai pengeluarenndu dari seluruh pemberin Dibata, gunaken, kam aja ngenca metehsa. Aku kupergunaken asa lit si bas aku sekitar 1 sampai 1,5 untuk keperluan-keperluan anak sekolah, PI, anak sekolah maksudku di luar keluarga, ma bage? Tah sakit, kai bage. Co, enda kakak man sampaten, co, tersitik-sitik kira, ja 100, je 100, je 100, ma bage? Dan kurasakan, ya betul juga. Nggak kurang-kurang kok. Kita enda piga tahun tading bas doni enda, me bage? Tading denga gerina. So, kenapa saya tidak harus berikan ini? Dengan membuat sedikit saja, orang tersenyum. Lit nakanta sisa rumah, adi lit nge pembantunta, engkai kin maka la suruh aba mulih? Engkai kin maka pembantunta 3 bulan ganti, 3 bulan ganti? Pelit kin kita? Ise tahan? Ya, aku labo bage, rumah pembantu enggo 10 sekian tahun. Bagi turangku kuban amin pe ia perjilbab ku rumah. Karena hidup ini sebentar saja, nya. Mau bagi gini, sebentar saja. Kita ini dari yang tidak kekal menuju kekekalan. Kalau kita dalam kerajaan sorga, why not, jangan takut, rajin gereja seperti ini. Walaupun apapun katanya, "Ah, itu dunia itu." Pergilah ke gereja 2 jam sama makan bakso sama keluarga, so ngopi-ngopi, family time, me bage? Mari, engati Tuhan, kelengi ndeharandu, kelengi perbulangen, kelengi anak-anakndu, me bage? Aduh, rebin tua sada minggu, ikur menci pe lanai sidah. Ngatakenca hebat, jago kai kerina, me bage? Tapi ndeharana pe la kelengina, kempuna pe lanai tehna ise gelarna, me bage? Lanai tehna sade, ngatakenca ia Kristen, Kristen, Kristen bohong-bohongan. E maka mulih kam gereja nari, ras kempundu, ndeharandu, anakndu, minem-minem kam, sada jamah, dua jamah. Sap ndekah sepe kari rubati kang kam je. Ma bage? Enggo kuaban tanah ndai ningen. Ka pe kita kari enggo ersoal, ma bage? Jadi ada waktunya, semua ada porsi-porsinya. Jadi bage me ia. Maka ise atena ipasu-pasu Tuhan, give, ya, berikan apa yang Tuhan give sama Anda, apa yang Tuhan berikan bagi Anda. Aku pe kucubaken bage, kucubaken bagi Paulus. Gelah aku pe la cakap ngenca, ma bage, kami pe bas jabu kami bage. Kam pe ajari anak kempunta bage. Ola kari kita kabang-kabang ku Amerika tah ku ja deba, ma bage, tapi ku Gelora Kasih la pernah sibaba anak-anakta. Ku Sukamakmur la pernah sibaba anak-anakta. Gelora Kasih. Ku Alpha Omega la sibaba anak-anakta. Sap sekali enda penjemaaten Alpha Omega, Gelora Kasih, PPOS, ras lupa sada nari. Komisi HIPH ras, kai gelarna, Komisi Nabza, HIPH dan Nabza. Jadi enda kerina engkai maka lit bas GBKP? Haleluya, GBKP telah melihat itu. Ise GBKP? Aku ras kam. Adi atendu pasu-pasu, inget sade. Enca kam walau segawah-gawah luar negeri nari, baba ka ia anak kempunta. Enda man sampaten aku. Bage nindu dungna turah pagi keleng atena, kam pe pagi metua sampatine. Ma bage ia? Bage. Langa adi hanya tehna kari luxury, sesuatu yang hebat-hebat semua. Ketika kita sudah tua, nggak hebat lagi, lanai kita keleng atena min kita, ma bage? Hati-hati. Maka bagem bas minggu penjematen enda, maka iingetken kita kerina, kepeken lit Alpha Omega, lit Gelora Kasih si la lit orang tuana si ertanggung jawab, ras lit PPOS, lit orang tuanta si jah irawat, ya, secara jasmani dan rohani. Lit piga-piga gundari kuakap siwah ntah 11, si bas rumah singgah deher Adam Malikah, ya. Aku enggo kuajak, baik panitia Natal atau teman-teman sekerja, tek-tekan, ma bage? Reh kita ku jah, salami, kusalami, kudakep, kudakep kang. Tidak masalah, walaupun kena HIV AIDS. Sepenting jangan luka, ma bage? Kai nina Yesus, Matius 25 ayat 40? Kai si bahanndu man kalak-kalak enda kerina, em perbahanenndu nandangi Aku. E maka bage me ajuk kami, GBKP Pasar Dua Titi Rante si malem enda, gelah kita diberkati Tuhan semuanya, ma bage? Dan geluhta bas si kentisik-kentisik bas doni enda menuju kekekalan, dompetta si peteguhi, ma bage? Kerajaan, hartanta i bas surga semakin kita tingkatkan, em alu erdiate. Yakin aku Pasar Dua enda pe kam enggo merdiate kerina. Kuidah bas ayondu e pe ayo-ayo kasih nge kuidah kerina, lebe enda nari. E maka adi banci ku lebe kari semakin meningkat. Endam. Jadi alu bage perpulungen si kelengi Tuhan kerina. Tandana kita kerina enda selaku anak-anak Tuhan, maka kita bagi temanta nampati, ya, nampati teman alu kinileten. Mari kita kerina si hadir enda, nina Tuhan man bandu, "Ola mbiar. Kai si lit bas kam e, pergunaken jadi alat pelayan, ola jadi tuan. Pakeken enda bagi Job, kai si lit i bas kita ngkurangi beban kalak si deban, ngataken bujur kalak erkiteken kita. Adi bage siban kegeluhen limited, kegeluhen terbatas bas doni enda, hanyalah merupakan perkemahan atau transit saja kita menuju kekekalan cirem bagi kita seh Yesus pedua kaliken reh ku doni enda. E maka pergunaken kai si lit bas kam, waktu si lit bas kita. Jangan wasting time, jangan buang-buang waktu dengan rubati la ngadi-ngadi, tapi pergunaken dengan hal-hal positif. Amin. Ras kita ertoto. Pengasup kami la hanya megi-megi, tapi pemakeken kataNdu. Gelah kami enda ola mbiar, sabap Kam kap si menopang geluh kami. Kam kap erta kami si tuhu-tuhu, Tuhan. Alu bage la kami ikendaliken erta doni, tapi kami ikendaliken erta sorgawi. Alu bage ngasup kami makeken geluh kami ras kerina kinileten kami menjadi alat kasih, sehingga kalak si ndele banci jadi cirem, kalak si kekurangen banci tersenyum. Alu bage termulia Kam, kerajanNdu pe lit bas kami, janah kami pe jadi alat si banci ncidahken kiniulinNdu bas doni enda. Terpuji Kam, sampati kami kerina ndalanken kataNdu, arah Yesus Tuhan kami ertoto. Amin. Alu mehamat tedis kita kerina. Siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan, ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Senina ras turang i bas Tuhan Jesus, mari sisehken persembahenta i bas minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin si ersada, dahin-dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, ibuat i bas Jakup 1 ayat 27 nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me: Pekena-kena anak melumang, ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri, gelah ola icedaken doni enda." Raduken kita nehken persembahen, rende kita 422, sada kari seh dung. Mari ras kita ertoto. Enda persembahen perpulungenndu, Tuhan, nggejapken Kam, Bapa kami, ulu pasu-pasu, dingen pengajarenndu gelah kami sikeleng-kelengen, dingen ndahiken dahin gerejandu. E maka arah enda mesehken kami aloken pasu-pasu, gelah Berita Si Meriah reh teguhna, reh teremna kalak si tek man bandu. Kerina kami si enggo muat bagin, Tuhan si masu-masu kami. Ertoto kami kerna kemahenndu si ngelai bas runggun enda, pandita, pertua, diaken, emeritus, kerina pe teman erdahin, guru-guru KKR, pengurus-pengurus kategorial, tingkat runggun, bage pe sektor-sektor kerina. Kam dage si mpersada arih kami, ergiah-giah kami. Wari-wari si berekenndu denga man kami gelah ipergunaken kami salu mehuli, gelah kinirajanndu teridah bas geluh kami, malem ate kami, ras malem pe ate kalak si nggejapken pelayanen kami. Kerina ngawan-ngawan perpulungenndu bas runggun Pasar Dua Titirante enda pe, kerina sektor pasu-pasundu. Kekelengen kami si nehken persembahen persepuluhen, tah pe bulanen, Tuhan si masu-masu ia, radu ras kerina isi jabuna, malem atena. Bage pe si nehken persembahen pengataken bujur, keluarga Nande Hendra Beru Pandia, kiteken tanggal 20 Oktober, genap umurna 81 tahun, anak kempu, bage pe ras keluarga sehat mejuah-juah. Bage pe keluarga mendiang Dokter I.R. Bangun, kiteken i bas 15 Oktober, enggo setahun nande tengah-tengah jabu, idilo Dibata. Anak kempu bage pe kerina keluarga mejuah-juah. Duana keluarga enda, Kam masu-masu geluhna, malemlah atena erdibataken Kam. Bage pe la kami lupa ertoto si berulang tahun i bas minggu enda. Gejapkenna enda pemere Tuhan malem atena, jenari ipujina Kam bas gedang-gedang geluhna. Bage pe adi lit si sakit, enda pe totoken kami, i japa pe ia, baik si reh bas minggu enda, bage pe si i rumah sakit, enda Tuhan si masu-masu, gelah banci ia megegeh kinitekenna dingen lapas ia malem i bas penakitna nari. La kami pe lupa ertoto i bas kesempaten enda, Mamre, pengurus Mamre Runggun periode 2025-2030, si enggo terpilih pe gelah iaminina enda pendilo Tuhan. Alu bage ertanggung jawab ia ndahiken dahinna, mbabai rarasen Mamre erkemalangen man Tuhan, kerjasama ras Runggun BPMR, serayanndu kerina bas runggun enda. Bage pe kekelengen kami guru KKR Siska Nopia Beru Sembiring si enggo melayani 10 tahun, Tuhan masu-masu ia, gelah ia pe i bas ngaloken penghargaan malem atena dingen ergiah-giah melayani Tuhan. Bage pe kerina kerna program-program si iaturken bas runggun enda, persiapen pemilihan pertua diaken i bas PJJ 24 si ilaksanaken 2 November, bage pe persiapen-persiapen panitia Natal Umum 2025, enda pe man bandu kami ernalem gelah kekelengen kami enda proses pemilihen bage pe Natal kami enda terlaksana kerina alu mehuli. Pindah reh anggota kami pe i japa pe ringan, gelah ia tetap ngasup jadi anggota si mereken kontribusi untuk kemuliaan Tuhan. Keamanan bas wilayah gereja kami enda, Tuhan berkati gereja enda. Kerina ukur-ukur si ilat nangtang bas ia nari, bas kalak nari, bas gereja enda nari, sehingga la lit kehilangen, tapi banci kami mejuah-juah tading bas ingan enda. Bagem Bapa, kerina kami si hadir enda, kesehaten kami, geluh kami, dahin kami, keluarga kami, pasu-pasundu kami kerina. Ajari kami makeken erta-erta si ibereken Kam, gelah ngasup kami mempergunakenca guna kegeluhen kami. Terlebih-lebih pe erdiate kami nandangi kekelengen kami, i Alpa Omega, i Gelora Kasih, i PPOS, bage pe i bas kekelengen kami si terinfeksi HIV AIDS, bage pe ras kena obat-obat terlarang, si enda kerina banci kami muat bagin. Janah totoken kami subuk pengurus-pengurus bage pe kerina si tading i je, Tuhan pasu-pasu, gelah ula bene kinitekenna, tapi tetap ia setia man bandu, sehingga yayasan enda pe kerina menjadi berkat man nterem jelma. Kami pe banci ncidahken bukti keleng ate kami man bandu alu erdiate man bana kerina. Dage, la kami lupa pe notoken bangsa negara kami Indonesia, pemulihen ekonomi, keamanan, bage pe kiniulin perdalinen bangsa enda. Pemimpin-pemimpin kami si mengambil kebijakan, Tuhan bereken pasu-pasundu. Gelah maju damai Indonesia, kami pe mejuah-juah kerina. Bage pe gerejandu GBKP i bas kerina wilayah, Moderamen, klasis, runggun-runggun, terus ku terpuk-terpuk, sektor-sektor, ipasu-pasundu kami kerina, rikut ras unit, rikut ras tim kerja ras kerinana, gelah GBKP pe terus menjadi saluran berkat Tuhan, cidahken kemulianNdu. Enda me pertoton kami, Tuhan, Kam dage si ngkuhisa si kurangna, sabap reh kami arah Jesus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat mari tedis kita kerina, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kam, mpebelin-belin kam alu kekelengen, kuga dage nindu nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Difabilitas Alpha Omega. Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas pekena-kena kekelengen kami, si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Difabilitas Alpha Omega. Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage nindu nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, uga dage nindu man anak-anak si tading i bas panti asuhen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, ngkelengi ras mperdiateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 296, sada kari seh telu. Mari. Ertoto kita alu melasken pertoton Tuhan, ninta kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam ndalankenca aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Sentabi, ipindoken kami kentisik waktu, ope denga langa sitadingken rumah si badia enda, kerna momonta poin 10, penyisipen pertua PJJ 22. Guna i bas minggu enda, bas momo si pemena si petandaken ku lebe-lebe enda. Iundang kami kerna calon pertua Ferry Mensen Bangun, SH, MKN, ras pasangan, gelah banci ku lebe enda. Nomor 2, Erik Gareri Bangun ras pasangan tah pe pendamping. Ya. Enda tandaken i bas pemena enda calon pertua i bas penyisipen daerah 24. Enggo banci kam kundul, bujur. Ope sitadingken gerejanta sibahan paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng pudung. Selamat wari Minggu man banta.